Bene advenistis spectatores iterum discinda est Latina, hodie est Veneris, Maii octavus. Caelum mane est bellissimum, sol lucet, et nubes sunt in caelo, et est tepidum. Erit nubilosum per totam diem. Probabiliter non pluet, et si pluet, minime pluet, et erit tepidum, tepidior quam recenter. Rogatum hodiernum est quas res novas discis. Scribe responsum tuum Anglicae per Google Form apud Canvas. Exempli gratia, recenter stella et jet et ego de hieroglyphics discimus. Derivatio hodierna est interpretive. Alter lingua communicandi modus. De vocabulo Latino interpres devenit. Interpres significat middleman or interpreter. Ecce duo homines. Inter homines est interpres. Homo interpreti aliquid dicit, et interpres alio homini id dicit. Homo alius interpreti respondet, et interpres homini primo responsum dicit. Interpres quae Latine dicta in Anglicam transfert. Interpretive communication est ubi tu aliquim audis, an aliquid legis, et respondere non potes. Exempli gratia YouTube spectare, an musicam audire, librum legere, an acroama audire. Sententia hodierna est aliquando insanire jucundum est, quae significat, sometimes it is pleasant to be senseless. Volo te sententiam tuam scribere. Pro insanire scribe partem verbi secundam. Exempli gratia, aliquando dormire jucundum est. Sometimes it's pleasant to sleep. Aliquando legere Latinam jucundum est. Sometimes it's pleasant to read Latin. Quid tibi est aliquando jucundum? Fabula hodierna est rana et bos. Rana et amicus olim per silvam ambulabant. Subito boem viderunt. Rana clamavit, ecce bos! Amicus clamavit, mirabile, quam magnus est bos! Rana dixit, ego bovem aequare possum. Rana se distendere incapit. Rana maior erat, sed non boem aequabat. Non est bonum consilium, dixit amicus. Paene boem aequavi, expecta. Rana iterum se distendit. Rana maior erat, sed non iam boem aequabat. Amicus dixit, tu non bene videris, amice. Bene sum, nihil est. Rana iterum se distendere temptavit, et crepuit. Ad te quid est fabulae praeceptum? Bene ambulate, bonum biduum omnibus.